ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino wochititsa misonkhano yoyimayima yokopa anthu mboma lino la Dowa ukupitirira, ndipo ine Raymond Katayika ndikulandireni kuchokera pano pa mtima pa Dowa pa boma, pamenenso pali malo ena amene mtsogoleri wa dziko lino ayime, ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu akhala akufika posachedwa pomwepa. Ndipo ndifotokoze kuti pano pa Dowa nde pakungana pasonkhana mwana wa munthu kuyambira mawa omwe ndi munthu mpaka pakali pano pamene mtsogoleri wa dziko lino watsala pang'ono kufika. Ndipo ulendo umenewu umene mtsogoleri wa dziko lino komanso yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP komanso ndi amene ayimire chisankho pa 16 September 2025 mchipani chimenechi cha MCP wakhala akuyenda nditu madera osiyanasiyana, ndipo anayenda mbuyomo kulimbikitsa wanthu kuti akalembetse mukaundula wa mavoti, ndipo anapitanso madera osiyanasiyana mdziko lonse lino kuphatikizapo chigawo chino cha pakati, ndiponso kuno ku Dowa anafika. Pano akuchitanso chimodzimodzi tsopano wakumbutsa anthu kuti tsiku lija loponya mavoti likuyandikira, ndipo oyenera kuwaponyera mavoti ndi iye ngati mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress kuponya mavoti kuti apitirize kugwira ntchito imene anayiyamba kale mchaka cha 2020 kuti apite nayo mpaka 2030 kugwira ntchito za chitukuko zosiyanasiyana m'maderanso osiyanasiyana mdziko lonse lino, komanso kuwalimbikitsa anthu kuti avotere aphungu a chipani cha Malawi Congress madera onse mdziko muno, komanso makamaka kuno ku Dowa kumene akubwera, ngakhalenso makansala akhale a chipani chimenechi cha Malawi Congress kuti ntchito za chitukuko ziziyenda mosavuta kuchokera pano mpaka chaka cha 2030. Ndiye mtsogoleri wa dziko linoyu akhale akufika pano pa Dowa pa boma posachedwa, ndipo ulendowu wayamba kummawa chifukwa wayambira ku Lumbadzi, kuchoka ku Lumbadzi anafikanso pa Dowa 10 ndipo tsopano akubwera pano pa Dowa pa boma. Ndiye pa ulendo umenewu palinso nzanga mtolankhani wathu amene ndi Miriam Kaliza amene wachokera nawo komwe ku Lumbadzi pano watipeza pano pa boma. Miriam, ulendo umenewu mwayenda bwanji kuchokera ku Lumbadzi mpaka kudzafika kuno? Zoona di nzanga Raymond zikomo kwambiri mmene wanenera kuti ulendowu wachokera ndithu kummawa ku Lumbadzi mmene tinayima ndithu pa Lumbadzi Trading Center. Anthu ochuluka anasonkhana kuti amveso kuti ino mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Malawi Congress wabweretsera zotani. Atayima atu pamenepo mtsogoleri wa dziko lino komanso pamene mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress anafotokozera anthu kunena kuti akuwapempha kuti akavote pa 16 September lapano kuvotera chipani cha MCP, komanso aphungu amene akuyimira aphungu a nyumba ya malamulo ndi makansala ndi cholinga chonena kuti zitukuko zimene anaziyamba kale mzaka 5 zapitazi zipitirire. Anakambapo monga za msewu wa M1 umene ukumangidwa kuchokera ndithu kuchakulumbazi kumeneku mpakana kukafika ku Kasungu kuti upitirire. Mawu awo amanena kuti nthawi zina zimatheka kunena kuti akabwerapo anthu ena amatha kusiya, ndiyeno awayikebe pampandopa kunena kuti zitukuko zipitirire. Anakambaso zoti fetereza monga kuti boma la Dowa lino limadalira ulimi, fetereza udakali kumene amaodako ndipo ali munjira akabwera, komanso akhala otsika mtengo ndi anthu asataye mtima. Analetsanso otsatira chipani cha Malawi Congress kunena kuti asamachite kampeni ya mabodza kapena kuti yonenezana zoyipa kapena kuti ya ziwawa. Iwowo ndi munthu wamtendere, amafuna kuti anthu adzikhalira limodzi, anthu adzimangira limodzi dzikoli ndi zina zambiri zimene akamba ndithu zimene zili za manifesto yawo. Chabwino, ndivomerezane nawe kuti boma lino la Dowa ndi limodzi limene ulimi anthu amawikira mtima kwambiri, ndipo ngakhale poyenda pobwera kuno kuna madera osiyanasiyana kuoneka kuti anthu akangalika m'madimba. Ndizoona di pamene tinayima pa Dowa 10 tsiku la lero ndilansika panali chinamtindi cha wanthu chimene chinabwera
kumbali pakuti ndi pamalo pansika komanso anthu anabwera ochuluka pamenepo taonanso zolima zambirimbiri, tomato, mbatatesi, sawawa ndi zina zotero zambiri zokuti mwana alirenji ndi thumbo maladowa. Kalekale anthu sankalima kudimba kuno koma adayamba ndi anango alimbikitsanso kuti apitirize zimenezozo chifukwa iwowo boma lawo lufuna kuti apange create zikhwaya osati ndalama zizikhala m'manja mwa anthu ochepa chabe. Ndipo anakamba nkhani imene amayilimbikira kuti 10 challenge akuti anthu 10,000 amalonda apatsidwa ndalama zokwana 10 million, anthu amalonda ang'onoang'ono apatsidwa ma 1 million kuti mabizinesi yawo atukuke, kuti ntchito za ndalamaso mdziko muno zipite patsogolo. Chabwino zikomo kwambiri mtolankhani wathu ameneyu Miriam Kaliza. Ndipo pakali pano ndikuona galimoto zimene zimakhala pa mdipiti wa galimoto pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano zikufika kuno ku Dowa pa boma, ndipo anthu onse maso kunjira kuyang'ana kumene kuchokera galimoto zimenezi pamene pali galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo tuzikuyenda pang'ono anthu kuno ndi chisangalalo, ena akukweza manja mmwamba komanso ena akuvina nyimbo zimene akuimba danlu kusangalatsa wanthu kuno pamene mtsogoleri wa dziko lino akufika pano pa Dowa. Ndipo pano pasonkhana anthu osiyanasiyana, ndaonapo nduna zaboma zingapo zilipo mpano komanso akuluakulu a chipani cha Malawi Congress alipo mpano. Panonso pasonkhana namtindi wa mafumu akuno ku Dowa motsogozedwa ndi senior chief Msakambewa amene ndi mfumu yayikulu ya dera lino makamakanso pano pa boma la Dowa. Ndi chisangalalo chokha ndithu kuno ku Dowa. Ndipo galimoto yomwe wakwera mtsogoleri wa dziko lino tsopano yayima, ndipo nthawi ina iliyonse akhale akutsika kuti akwere galimoto ya mpandadenga kuti ayankhule kwa unyinji wa anthu umene wasonkhana pano pa Dowa pa boma. Ndipo boma la Dowa ndi boma lalikulu ndithu, koma pa mtima pake ndi pano pamene mtsogoleri wa dziko lino wafika. Ndifotokozenso kuti kuno kwafikanso magule osiyanasiyana amene akhala akuvina kuyimba kusangalatsa wanthu, ngakhalenso gule wankulu alipo mpano. Gule wankulu wosiyanasiyana wafika nawo pa malo pano tsiku la chisangalalo. Ndetu pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano watsika galimoto pamodzi ndi mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera kuyenda ndithu pansi, kuyenda munsewu umenewu pereka moni kwa anthu amene andanda amene ali mbali mwa nsewu umenewu asanakwere galimoto imeneyi ya mpandadenga kugwirana chanza ndi senior chief Msakambewa. Anthu kweza manja mmwamba, mtsogoleri wa dziko linonso kweza manja mmwamba ndithu kuti ayi moni nonse amene mwabwera pano pa boma kudzatilandira pa ulendo umenewu. Njetu mtsogoleri wa dziko lino tsopano wakwera galimoto ya mpandadenga, anthu onse manja mmwamba, pamenenso mtsogoleri wa dziko lino wakukweza manja mmwamba pereka moni kwa anthu onse amene ali pano. Njetu nthawi ino ndikusiyeni manja mwa Deus Gumba omwe akuongolera zochitika pamalo pano. Iwo ndi mkulu wokonza misonkhano mchipani chimenechi cha Malawi Congress. Watu ndani mwezoma watidzatani tidzachita bwanji. President anatipatsa mnyamata pa ulendo umene tikupitanso kachikena mboma injiniya Vitumbiko Mumba ngati running mate. Ndikati Chakwera mundiyanke kuti Mumba te 1 2 Chakwera. Bwana President wokondeka,
inu mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani chathu cha Malawi Congress Party Dr. Lazarus Maikathe Chakwera, amama wa fuko la dziko lino Mama Monica Chakwera, nduna za boma kovotsogozera nda Secretary General amene simuli nduna yona maboma ang'ono ni mafumu Richard Chimwendo Banda. Ndaona nduna za boma akantukule kuti walizimu mulipo mpano ku Deputy Foreign Affairs nangonso mulipo mpano komanso nduna zina zonse ari chino chairman chigawo chapakati Honorable Patrick Zebron Chilondola, Mama Wende Nalumo mkulu wa amayi chigawo chapakati, ADC Akadabu komanso komiti yandu yonse ya district inu Martin Luka amene muli MP mawa malenga pa 16 MP wa dera lino. Bwana President motamangira nthawi itafika kuno Nkumudzi olopalipa tauni koma Nkumudzi dera la Senior Chief Msakambewa ni matintero maulemu lodzichepetsa ndapemphe agogo a Senior Chief Msakambewa akulandireni kuno anthu anu akukhala ubwanji. Gogo Senior Chief nthawi yanu zikoma kwambiri. Iyayi sikugwira atiko iyayi kwa ine lero komanso anthu onse nukhumira ni chimwemwe kwambiri. Ulemu upite kwa inu a State President Dr. Maikathe Chakwera. Ulemu upite kwa mama mwabwera na ulimodzi lero. Zikoma kwambiri mama. Muona anthu ali ni chisangalalo kwambiri chifukwa saona amayi. Tiya mwatu lero ife pa. A President munabwera sikale kwambiri konkuno kudowa. Ndipo mwina anthu amaona kuti mawu anu aja munanena kuti ndikubweranso amaona ngati kuti mwina ni nkhamba kamwa chabe. Koma lero na President abwera wali apa. Mulandire ulemu anduna a local government komanso kuyang'ana mtendere ni mgwirizano kumudzi. Asamuka wale ameneso muli MP kudera lino ni nduna zonse komanso ise wale a regional governor Zebron Chilondola nkhani yakwera uchani ADC athu anthu nonse mwabwera pano a chipani chokera ku region ndi ku district komwe bulandirani ulemu wanu. A President wa akupita kutali tiyankhula mwachidule. Choyambira President tikuthokozeni kwambiri osati ndikuthokozeni kwambiri tikuthokozeni kwambiri anthu akuno kudowa komanso dziko la Malawi. Pazimene mukutichitira mdziko muno. Kodapambana na Chakwera ngati lipambana mdziko. Ife tini chimwemwe chachikulu kuti inu a President zinchito zimene mukugwira zooneka ni maso mupitirize ntchito zimenezi. A President mukatitumako ntchito kuti tiyendeko mwina timakhala kudowa kuno timanguti kodi kugwanji. Koma mukatituma President kuti kangwire nkoni ntchito iyi tikuyenda mdziko la Malawi tikuona zitukuko zimene mukuchita mdziko lino. Kukankha anthu amisewu yapamwamba mdziko muno. Mosang'ana mbali mdziko muno. A President kodi tipeza souti President wi. A President osadzikonda akukhala kulikonse kuminzi kucheza ndi anthu. A President inu tiyeni anthu a President tiwapatse mpata atilamulire kwambiri mpana kutsogoloko. A President unokudowa kuli zinthu zingapo zimene tiyeni kuti tiyamikire olopanga khepa li mavuto ena. Nsewo uja wadzereka ntchisi pano tithokoze yambika ntchito chibridge chali ngadzi
agumula kusonyeza kuti tsopano ntchito ikutani kodi ikukhazikika. Tidanena kuti president munguboleza Lilongwe Dowa chisi tiyende bwino. President ife kuno kudowa timalima ndife anthu olimbikira koma nyengo yativuta. Njala ndiliko ndithu. Mutikumbukire koyambirira tisafe ife inu mulipo, asafe anthu m'dziko la Malawi inu mulipo, ndinu kholo lathu. Komanso ife president tili mvuto la chipatala 1938 chipatala chilapachi koma kuno malo apezeka tili nawo. Chitoyi timangufuna kupemphani iyambike mwachangu. Azimayi asafe awo embekezera iyaya zingupita ku chipatala kachire. Sicholinga chanu inu kuti Malawi aliyense afe m'dziko muno. Icho makhala chifuniro cha Mulungu koma inu mumanena kuti munthu ife afe pa nthawi yake. President mwaona nokha inuyo anthu akudowa amene alilimu akulandirani ni manja awiri. Ndipo anthu inu tiyeni tikavote aliyese akavote tipambane muchitidachitira. Ukomera kwake ulendo uno simuvota kwambiri ndinu nokha, tivota tosa Malawi, tivotera Chakwera mchipani cha Malawi Congress Party. Ndiye kuti ife tikhalo limba mtima kuti ena atitani kodi atithandiza. Nyimbo si matero kuti pali ena atithandiza sa matero nanga. President tikupita kuja kutali ndikupatseni mpata anthu afuna mulankhulepo yawa. Zikoma kwambiri His Excellency. Zikoma kwambiri m'manja mwagogo kuti bu. Zikoma kwambiri Bwana President chitazini mothamangira nthawi. Marintero munthawi ine munilole ndimpatse Secretary General agwirapo ntchito ziwiri zitatu kenaka adzakhaso ndi ulemu wakudzutsani kuti inunso mwalonjera anthu akuno kudowa. Zikoma kwambiri Bwana President. Anthu akudowa manja mwamba tichite kwacha wa Chakwera wamphamvu. Kwacha Dr. Chakwera. Bwana President malinga ndi nthawi mupita kwa Matekenya kunalunga mpaka nakumvera. Ndimati choyamba ndikupatseni ulemu wanu takulandirani kuno kumalemba anayi kudowa kuti zikoma kwambiri mwatiyendera. A first lady adziko lino la Malawi mayi wathu afuko mayi Monica Chakwera takulandirani takunyadirani. Zikoma kwambiri bwana. Maulemu akhale m'malo mwake koma osayiwala Senior Chief Sakambewa ndi mafumu onse amene mabwera pano komanso Regional Chair Bambo Patrick Zebron Chilondola. Bwana mudabwera pano kudzapempha anthu awa kuti alembetse. Nkuuzeni bwana anthu kuno alembetsa kuposa ulendo wapita uja 2019 adalembetsa kwambiri koma pano adutsa pati pamene paja. Mukayenda m'midzimu tinali m'midzimu mukayenda paliponse nkhani ndi Chakwera. Ndipo tidakhala number 1 kuno kudowa dziko lonse kuvota ndetagwirizana kuti kaya kuli Lilongwe kaya kuli Kasungu kaya kuli chani konseko tagwirizana palibe atidutse. Dowa ikhalabe number 1 tikhalabe patsogolo uvotera Chakwera. Pali zambiri zimene mukuchita. Mavuto ndi amene abwera. Vuto lalikulu labwera kuno bwana ndi chilala. Anthu awa adalima ndithu koma kuno tikamati njala mwina njala yake bwana ije ya 2002 yowawa zedi chifukwa chakuti chikuti chizikhwima chimanga basi dzuwa nkubwera nkuforetsa chimanga chonse moti anthu pano akumva ululu wa njala koma chiyembekezo tili nacho ndalama zija mwayika mbudget kuti mugula chimanga kuti ife mtigayire tisavutike ndi njala. Komanso chiyembekezo china ndi chijamupereka ndalama za nifi kuti wanthu azipita m'madimba azikalima mmene mucha. Tipembabe bwana kuti mayinawo anifiwo achulukire pakuti aliyense kuno ndi mulimi. Bwana nsakutayitseni nthawi kuno sikochita kampeni kuno nkuwapatsa moni wanthu pazifukwa zingapo kuno nkwanu komanso makonda. Nimati ndikuonetsereni bwana pa mbibidi umene ukuchitika wa masankho pa 16
alipo mwana amene akutenga constituency pano timakuma napo atatu Halima Daudi ndekuti makala kungolupse uno grocery kwa Halima Daudi ndekuti office kwa Richard Chimwendo ndekuti filling station yo office kwa Richard Chimwendo uku kwa Kawale Richard Chimwendo filling station yo Halima Daudi ndepano mamakala pankumano koma lero bwana ameke ayikazungulitsa pose kala constituency imodzi ndekudachitika maprimary kuno ndifuna ndinene pamaso pano a president amene adawina kuno maprimary Malawi Congress Party ndi Martin Luka. Martin Luka ndi amene akuyimira chipani cha Malawi Congress chimene inu muli president chimene ine ndili secretary general chimene anthu awa ali ma supporters ndipo machuluka zoyankhula pati ena sadagonje awo mayendabe m'midzimu ufuna kugawa vote koma timatiti nene pano momveka bwino palibe amapereka chitukuko amapereka ni president tonse timakatenga kwa president oina asanene kuti ndidzakumangira ni misewu yathala zabodza zimenezo misewu yathala timakatenga kwa ndani kodi timakapemphera ku parliament kumbuyo kwa Martin Luka kuli a Chakwera amene amugwira Martin Luka pamodzi ndi kansala woyamba tanena dzina lija John Limani Wadia Lingadzi East Shabwino achimwene Molly Brown Chintokota Lingadzi West Ward zitukuko amatipatsa ndi a Chakwera ifeyo timakatenga kuti koma Martin Luka alinasi chimwene wake nache mwali wake wina ndi Chimwendo wina Nkawale wina ndi Halima Daudi amene tigwire naye ntchito Martin Luka nonse kuno muyende pambuyo pa Martin Luka wenawo watumidwa ndi chipani cha DPP adayimako kawiri ku DPP adaona kuti azafuta ali ndipite nkayime independent ndenanu muputsitsika ndi chipani cha DPP nkuuzeni wovotera kuno ni Martin ndani kodi koma tisanapite kwa Martin Luka ife tonse kudowa tagwirizana tabweretsa chimbale wanga fulumira kwacha kuno kudowa tikagwirizana tije galu timadya mmutu omwe silibwereranso mbuyo ayi kuno kumalemba anayi mukapita kuja kokavotera koma ndinene kuti ngati udalembetsa chovotera chako sukuchiona usadandaule dzina lako lili kuti komweko akakulola ndithu kuti uvote kakachula dzina lako akaliyang'ana kulipeza ngati uli nacho chovotera tenga pita atsekula siskolo komawa akupatsa chovotera pamene paja akamba ndi nkhani ya president alipo akuti 17 ma president ena onsewo ngoperekeza weni president amene dziko la Malawi akumufuna kuti apitize chitukuko ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera tsono ndi uyaoneka apa Chakwera mwamuona Chakwera banji uoneka bwino eti ena umandinena ati nkati Chakwera uoneka bwino umandinena eti akuti Chimwendo akunena kuti ena ngonyasa nanena komenezo nanena kuti amanyasidwa mu mtima kuti uyo siti mfuna mtima wawo umatani kodi umawawa sinanenepo kuti munthu ngonyasa ayi aliyense adalengedwa mchilengedwe cha ndani kodi cha Mulungu koma kunyasidwa mu mtima ndi kuti munthu yositi umutana ameneyo siti umufuna tinyasidwa nawo tidzanyasidwa nawo mpaka na kalekale chipepala chija kakupatsani ndi kuti mukaona pali nkhope apa pali tambala wakuda msachiti ubwereza kuno nkudowa kulikulu la chipani chizindikiro cha MCP ntambala wacha apa pali kabokosi kuchonga kapena kutinda ngati umadzulemba kuchonga pakuti achuluka anthuwa usakachonge nkukadutsa mwezo mpaka ukafika mwa munthu wina sakawerenga chonga bwinobwino usatuluke mbokosimo komanso ngati iweyo ufuna udinda akupatsa inki udinda umo bwinobwino ukadinda usapinde mwachangu dikira pang'ono koma ngati wafulumira chita kampweya ukatero pauma pinda ndoti apo Chakwera mwamvotera misewu yabwino icha ipitirira mbewu ati gulabe pa mtengo wachani wabwino mtedza soya ati gulabe pa mtengo wachani kodi wabwino
kenakonso akupatsa cha member of parliament amene kuno ni Martin Luka apa nkhope apa tambala wakuda chimodzimodzi kuchonga kapena utinda ukachoka yapo kansala ikatero nkhani atani koma chinsisi chachikulu kuno tidzaona nechala pa tsiku limeneli asapezeke mchewa mngoni wakudowa atangokhala osakatani kodi osakavota mnyani samulekera munda ndinene pano nkuzeni ndi ululeko zina bwana timaonera njanje amene mukumanga kunsanja timaona mastadium amene mukumanga kutyolo taonanso misewu imene mukumanga kukalonga kose tayiona nde wina amati achimwendo anthu enawo osati wose fantu akumwera alipo ochuluka amene munakathandiza nthawi Second Fred sanga kuiwaleni ochuluka akumwera amakukondani koma alipo wena safuna president atachoka chigawo chapakati amanyasidwa koma ozindikirawo amaona amene Chakwera chitukuko kwa uchimwazira dziko lonse la chani kodi tera amenewo adzichita manyazi. Martin tipatse moni 1 minute kena kuti wadzutse bwana atiyankhule. Dzanja mwamba president athu ali pano kwacha watu ndani ife tonse a president athu okondedwa landirani ulemu kuno kwanu kudowa zikomo mama Nyagondwe mwatilemekeza ife kuno kudowa nchifake sinyo chifi imatilelo tiyamwa lero famatu ali pano Secretary General kwa masonso nkano wonse nduna za boma zimemuni pakati pathu landirani ulemu. A president ife kuno ndife okondwa kwambiri kuti mwabwera kudowa Central East Constituency. Ndife oyamika tili nzifukwa zambiri kwa basi. Ananenapo sinyo chief za zitukuko, ananenapo bwana SG za zitukuko, kuti tili nizonso koma chiyembekezo ndi chikhulupiriro tili nacho kuti mwa inu ife tipindula ndithu. State President kuno simunabwera udzachita kampeni ya koma ife timafuna tingo kulimbikitsani kuna kuti mukamagona muzigona ni makekhutu yemwe chifukwa walipo wena ogona malunje ndifeyo tili panopa. Bwana State President ife malonda ya msaka sitigula ngati yachona ya solu yenda wanthu kunjaku tsono nkumata ukhoza utenga soboma ili wayiwale ife watu ndinuyo bwana State President. Olemekeza president kunoko kudowa tili ndi zinthu zambiri ndife alimi kuno sifa anthu amanjalende ayi ndipo zikakhala kuti mvula sidagwe bwino imakhala kuti angotipondereza popeza sinuyo chifukwa ena amayankhula molakwika uona ngati mvula mungagwetse ndinu. A president ife tikudziwa kuna kuti mvula ndi imene atipangitsa kuti kuno tikhale ndi njala koma tili ndi chikhulupiriro mwa inu ya State President kuna kuti mutithandiza. Bwana State President taona mupanga zitukuko monga nkhani za madzi Kholongo damu ndi madamu ena amene mwatilemekeza kuno kudowa pali madzi amene akuchokera kuja kunyanja. A State President ndimati ndipemphe malo mwa mtundu wonse wakuno kudowa chonde madzi amene waja kuno kudowa kuboma afike chifukwa tilibe madzi yodalirika. A State President tithokoze mwamanga misika atu maboma ena koma taonani kuno kwanu kodi nanga sinu kodi mpachangu kwa kuno nthuni timati nanga sitili mumphika nthuni tili ni bwinja la nsika. State President mutikumbukire anakamba za chipatala sitibwereza bwana president koma kwa ife kwambiri nkuyamika mawu omaliza ni mati anthu amandifunsa kuti kodi bwanji bwanawo amangoti patsamoni numapita amafuna kunena kuti tsiku lina mudzakhale tsonga mudzaone mbumba za inuyo Dr. Chakwera zikuvina. Tapangana kale pa 16 September kunena kuti ife kuno ni mizimu yomwe manda kwapulidwa mamawa ukawedza gule kunena kuti tonse dowa tivote chifukwa sitifuna ife boma ili venati lande popeza president mupita kutali ife wana wanu tsimikizikani mtima mavota awiri aja adaso 2020 aja kuti tivote anthu 98 pa 100
anthu aja tawapeza ndipo tatsimikizana ndi pa 16 September 100 pa 100 ngati Dowa. Ambuye akudalitseni bwana State President, mutipangire msonkhano okhazikika. Zikomo kwambiri a State President. Mzinda oyera aliwonse nkotseka ndipo kanthu koyipa sika aja amapha mabino aja sabweranso bwana. Anthu aja amafa waja kumzuzu 21 sabweranso anthu amene waja. Aja amamanga misewu nkumata myezi 4 msewu wawonongeka sabweranso. Aja amati ife a Malawi akudowa sife a Malawi amene waja voti kudowa sainyantha voti tikapatsa inu a Chakwera Dowa ndi cheni Kumalankhura anga nkoma synod. Bwana tipatseni moni mawa uno. Zikomo kwambiri your excellency. Zikomo. Zikomo, zikomo azimai, zikomo. Wow. Kwacha. Kwacha. Koma supado ankawawa wad. Oti afumu amsakambewa ndi mafumu onse ngakhale ino amene mang'anira pano pa tauni tikondwere kuti lero atipatsa constituency yathu wad. Ndiye kuti sitizikokeranaso zofuna pa tauni pano zizichitikanso mwadongosolo ake. Ndithokoze akuluakulu achipani nduna muli apo komanso ali ku region nonse mulandire ulemu wanu. Okondedwa padzana ndayima adi pano wadi. Mukumbuka kuti nimati nyani samlekera munda tiyeni tikalembetse simomwemo nanga. Nava kuti mdalembetsa wadi. Ndino angati mdalembetsa uku. Mizimu ingoti koma ngasi vamva nditu fusolo. Tsono mukumbuka kuti kale voti yanu ija mnanipatsa kuti nkhale president ndiyo imene yidanthandizira kuti zina ndi zina vatchula zija zichitike. Koma tikudziwa kuti chipatala cha 19 Nsate chakuti ndi 19 Ngugulula ameneyo enanu msanabadwe tonse tisanabadwe. Ndiye malo tapeza mpofunika tsano tichukumitse kuti ma drawings zonse zimene zilipo zitheke. Chifukwa chipatala cha Kudowa nchakale chochuka nkale lomwe aliyense amapita ku chipatala cha Kudowa. Ndiye sikuti runyoza makolo ayi, sirunyoza ukutachoka ayi, koma tikuyamika koma chatitumikira nthawi yayitali chofunika timange chatsopano tikuzirize. Tumvana atwanu? Komanso ndikuthokozeni chifukwa boma la Dowa wena asanakhale maboma nkunoku. Ndiye zomwe nanena kuti makoni mako usamamuona uje pamwendo. Kunoku nkofunika kuganizira mwapaderadera. Tsopano kuti ameki vatithandiza kuti ni constituency yoyima pa yokha.
tionetsetse kuti tilondoloze zonse zofunikira pa tauni ngati pano. Ndipo ndifuna ndikuthokozeni chifukwa ino anthu akuno ndi anthu okhulupirika zedi. Ndipo kutipatsa 98% voti 2020 ija, lero akuti anthu awiri waja wapeza achina 100 pa 100. Koma Dowa imatitemba wani. Kwawo kwa president kuzidziwika wani. Ndiye kuti Martin Luka imoti simumvotera. Makansala wakuno wina ni Lingadzisi wina West simuvavotera. Ine runena kuti tieni tikhulupirire. Chifukwa chirukotaya mbachi pano pa tauni pano ndikudziwa wena tikakamba ngongole ya nife adalandirako koma ambiri sana landire yani. Tikudziwa kuti nkhani ya njala chifukwa cha chiwawu, chifukwa cha chilala, chifukwa cha ng'amba zomera zidafera munda. Ndiye zimenezo tikudziwa panopa chimanga china chikubwera. Komanso panonena pano Ferereza ali panjira, anifa amene authandizira kuti wena alime ulimi wamthirira apitiriza nifija tikwezanso ikhale banki yapaderadera yothandizira ino achinyamata ndi azimayi mabizinesi monga mchitira pa tauni ngati pano. Zimenezo zili m'malo mwake msadandaule. Tazindikiranso tere chimodzi mwa zimene zanipangitsa kuti nitenge vitumbiko mumba ngati woyenda naye wothamanga naye pa liwiro limeneli kwa ansalatu masabata atatu wanu. Chinali chakuti ni mmodzi wa iwo amene wavumbulutsitsa zinthu zambiri zimene Amalawi tikungochitirana mwachinyengo. Kuti pa tauni ngati pano ngakhale shuga weneweneyo oti timapanga tokha koma mitengo yake sumo. Simenti yomweyo panga tokha koma mitengo yake suko. Kuona kuti kodi Amalawi tuchita chiyani. Ngakhale wena amene wakweza mitengo ya Ferereza ni kungodzikonda. Chifukwa Fererezayo adamgula chaka icho. Kumangosunga zinthu kumangopangira nkuganizira kuti basi boma tithana nalo. Chifukwa choti kudowa anthu akadzuka azingomva zoti tikwane Chakwera. Boma limene lisilili bwino. Koma utereko zinazo tuchitirana tokha mwadaladala. Dziko silikwera. Chifukwa chonena kuti anthu mwachulutsa sanje nikaduka. Mukafuna upondereza azanu mayeneranso kuti inu mukhale pomwe akhala azanuwa nonse simtukuka yaye. Mumangodzipondereza. Ife rufuna kuti tichitulenga zikhwaya zathu mamilioneya wathu oti pano mkapatsidwa chifukwa wenanu mpofunika muyambe poyambira ndithu. Akhwero lilonse limakhala mpoyambira. Tikumvana kodi. Ndiye wena sakufuna mamiliyoni ankhani angofuna kampamba kuti business ichoke apa ifike apa. Zimenezo tidanena kuti ayi zachikolenso zisitayeni zimenezo anthu mungowathandiza. Koma wena business ilikale apa afuna kuti achoke pamenepa afikeso pena. Ndiye madongosolo sewo tilinawo akuti aliyense afikiridwe monga mmene alili. Ndipo nkhani yakuti zolima zanu zizigulidwa pa mtengo woyenera zimenezo ndi boma ili. Kaya akhala fodya kandi soya kandi chimanga chilichonsecho. Koma chifukwa cha nkhani ya zanyengo iyi nkhani imene yatipweteka. Ndiye otsatira zanyengo autiuza kuti masiku ano ndi teknoloji ya masiku ano azitiuza ngati vula imene ingabwere ni vula ya otiti byalire kapena tiyembekezekaye. Azitipatsa malangizo tonse tizichereza kuzimene azilangizazo. Koma midzimu makukaumu mtsinjemu ngakhale bridge alingadzija waponya kuti tsano tikoze msewu wamphamvu. Menemu madzi amakhalamo chinyontho chimakhalapo nchifukwa chake tilime nthawi zonse osanguyembekezera mvula yobwera kumwamba. Zimenezo zitithandizire tere kuti akonzanso tsogolo account chifukwa tikufuna kuti ana aliwonse
kukhala mbadi woyamba wakuti udzakhala mamilioneya zaka 20 asanakwane chifukwa ikakaona zaka 18 adzayamba tsopano kuchita access ndalama zimene tawasungira kuchita invest 500,000 mwana akangobadwa mwadongosolo lakero tete tikapita ku palamenti chifukwa choti aluka awazipita komweko ndiye kuti tikagwirizana kuti mayendetsedwe azimenezi akhale amtundu wanji kuti dziko lino lifike pakuti umphawi tathana nawo alipobe wena sakufuna kuti umphawi tithane nawo nchifukwa afuna kuti anthu maboma ngati kuno kutali wena kumidzi chuma chanu chisatukuke miyoyo yanu isatukuke azinkhala olemera niokhaokhawo amene amadzikundikira zinthu ife zimenezo takana nchifukwa chake tutsata mwadaladala ndondomeko zakuti amalawi wonse kulikonse apindule chifukwa dziko lino dziko lodala ngakhale miyala ya migodi kudowa kuno ilikonso zimenezo zithandizira kuti chitukuko chathu chipite patsogolo koma mothamanga tereku pa 16 September atsala masabata owerengeka sikale ayi muja mdaka lembetsera muja changu chimenecho pitana choni kukavota ndino angati mkavota takwezani manja president mkavotera nda mukuti mkavotera ndani meku nanga uku mkavotera nda ndiye kuti tiyeni titsatire zimenezo umangoona pali katambala wakudapo mupeza sanyamatawa andandaso pa nthawi yake ambuye akudalitseni nonse tiyeni tichitire limodzi zimenezo kupititsa chitukuko chathu patsogolo zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP kumaliza kuyankhula pano pa boma la Dowa pamene ali pa ulendo umenewu wochititsa misonkhano yoyimayima yokopa wanthu mboma lino kuti adzamuvotere ngati president wa dziko lino pa 16 September komanso adzamuvotere aphungu ndi makansala a chipani cha Malawi Congress pa chisankho chimenechi cha pa 16 September. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano watsika galimoto ya mpanda kuyenda kuti akakwere galimoto ulendo upitirire. Ndiye ifenso kuulutsa kwathu tilekeze pamenepa kuchokera pano pa boma la Dowa. Munali ndine Raymond Katayika tikumanenso zikomo kwambiri. Zoona! The winning team is finally here! Bomairo! Kagunde! Iwe! Pangolini uja, timanena ameneyo.